Ɛyiɣ. Ad ruḥeɣ s axxam. D acu k-yuɣen a Muḥ a gma? I tura keččini ur tfehmeḍ ara iman-ik. Tiẓra-agi, acḥal n tikkal i k-nniɣ ad tent-nekkes syagi. A tiẓra-agi ireṣṣan, d kečč i tent-yettḥazen. Smuqul anda i teggareḍ iḍarren-ik. D yal mi ara d-ɛeddiɣ, yiwet ad yi-d-teqreḍ. Acḥal n tikkelt i ɣliɣ, tagi daɣen d tayeḍ. A gma, yal mi ara k-id-iniɣ, teqqareḍ-iyi-d tedreɣleḍ. A terriḍ-iyi d ṭṭaleb, imi ǧǧiɣ tiẓra-agi. A limer d iyi-d-testeqsaḍ aya, taluft-nneɣ mačči d tagi. Tella tin i tt-yugaren, ma nebɣa ad tt-nwali. Acu-tt akka taluft-agi-nneɣ? Tura ad k-d-iniɣ d acu-tt. Wa Muḥ! Wa Muḥ! Wa Muḥ! Wa Muḥ! Acu akka k-yuɣen a mmi-s n ɛemmi? Sliɣ-ak-in tettɛeggiḍeḍ, rubzeɣ-d ɣur-k. A ulac acu t-yuɣen a Ɛmer a gma. Ad tiẓra n tferka i t-iceɣben. Ay yebɣa ad tent-yekkes. Ad tent-yekkes? Ayen i tselbeḍ a Muḥ-nneɣ. Amzun akken kečč teẓriḍ d acu-tent. Di teswiɛt akka ideg i nella, yuɛer ad ken-id-yaweḍ wawal, i wakken ad tegzum d acu n tẓra-agi. A Lmulud! A Lmulud! A Lmulud! Seg iḍarren-ik. Twalaḍ anda rsiɣ. Ad tafeḍ tamurt-ik d wakal zeddigen. Akal d-ǧǧan lejdud-ik. Akal Akal swan s idammen. Abrid yusawen, si zik ay neẓra, drus i d aɣ-yuɣen seg wasmi d-necfa. Slam, d acu? Ah, dayen, dayen. A Dda Lmulud! A Dda Lmulud! A Dda Lmulud! Iwacu tjemɛeḍ tiẓra-agi? Iwacu tent-yejmeɛ? Yejmeɛ-itent i wakken ad tent-yerẓu i d-qerḍent daɣen. Oh, wiyak a Muḥ, af-iyi kemmleɣ ccɣel-iw. Axzu cciṭan a Muḥ. Iwacu tebɣa leɛqel? Aẓru d aẓru. Ma yeɣli-d fell-ak, ad k-yejreḥ. Ma teɣliḍ fell-as, ad k-yejreḥ. Kkes-aɣ-t akkin. Ini-d tura, deg wacu i rḥant teẓra-agi? Anta lqaɛda? Ini ur teṭṭef iman-is. Aya, ur yeẓri ara d acu-tent. Limer yeẓri, ad tili mačči akka. Ah! Terwim-iyi s teẓra-agi. Tura ad tent-ɛnuɣ s uqabac, ad tent-sgerbeɣ sasi. Axzu cciṭan. Rfed aqabac teskefleḍ. Nadi di tmurt aẓar-ik. Deg wakal ayen ara d-tafeḍ. Mel-it i watmaten-ik. S uzekka asma tɣabeḍ. Ad teǧǧeḍ ula d kečč tiẓra-ik. Slam! D acu? Sliɣ i teɣri d-issawlen. Nna-yi-d kker! Kker a s-nadiɣ! Amzun akken illa d akli tt-yuɣ. Neɣ ad yenɣa s usemmiḍ. Sliɣ i teɣri d-issawlen. Nna-yi-d kker! Kker a s-nadiɣ! A Dda Lmulud, d acu ara nadi? Ah, nadit. Nekk ɛyiɣ. Ad kesleɣ ɣer ttejra-agi. Aḥlil! Aḥlil win ur neẓri ansi d-yekka, wala sani ara yeddu! Rǧu tura, aql-i yid-k. Ini-aɣ-d d acu ara nadi. Ur yeẓri ara, d zzux kan i t-yeččan. Ah, susem! A Lmulud! A Lmulud! A Lmulud! A Lmulud! Tarwa-w nekk d irgazen. Win yeɣlin, ad d-lalen sin. Ur ǧǧin inger ay yessisen. Acḥal negrent tutlayin, ssawḍent tiẓra ɣur-wen. Bnut! Bnut kunwi tizeɣwin! Walaɣ-tt. Sliɣ-as. Ḥulfaɣ-as. Acu twalaḍ? Ih, acu tesliḍ? Acu tḥulfaḍ? Ur la tettḥulfum ara s wayen ttḥulfuɣ. Win ur nettnadi ɣef wayla-s, ad d-yas wass ad s-tekksen. Tiẓra-yagi s ilat n wakal swan idammen. Tin ttnadiɣ tusa-d gar tizya-s. Ala nettat i d-yeqqimen. Ma gziɣ, tagi ur telli d tamurt, ur telli d tameṭṭut, acku d nettat ay d lsas. Iruḥ Muḥ ad d-yawi Muḥ, taggara ula d netta iruḥ. Send taglest. Send azermezruy s leqrun. Lliɣ d tagelda. Igeldi-tt acḥal d ageldun. Mačči d yiwen n ṭṭrad neɣ d sin i yewten. Win i d-yusan iɛreḍ ad tt-iɣur. Sliɣ-as. Nekk dayen umneɣ. Imi tumnem, kkret ad nadit ɣef teẓra-agi. Tiẓra! Tiẓra, ih. A Dda Lmulud, d acu tufiḍ? D agerruj n uẓru, ad yaf d acu ara yeẓẓu. Ad aẓeɣ! Izzi-yas-d i uẓru-yagi, yefla-t si yal tama. Aẓru yesɛa iẓuran. Aẓru yesɛa iẓuran daɣen. Ata, wali, wali s tiṭ-ik. A mazal-ik tettamneḍ s tmucuha n zik. Semmeḥ-iyi a Dda Lmulud, ur bɣiɣ ara ad ẓẓeɣ fell-ak. Acu kan, Muḥ yesɛa lḥeqq. Swaswa ara nefhem tmucuha n zik, nekkni s wat tura. Tamacahut d ajlal n tmusni. Kkes ajlal i wakken ad d-tḍher tmusni. Si tallit ɣer tayeḍ, tettbeddil tussna. Tamusni ur tettbeddil ara si tallit ɣer tayeḍ. I yettbeddilen deg-s d udem-nni n sufella, mačči d ixef-nni n daxel. Ɣurwat ad awen-teḍru am usekliw mi gezmen iẓuran, tazwara zegzaw yifer-is, di teswiɛt i t-yurǧan d tamettant. Amek ara nexdem? Awal, awal, ad s-nebḍu talɣa. Tasleḍt ad d-yerr aktazal. S tira, s tira ad nbedd i tsekla. Tasekla ad tbedd i umeslay. Awal, awal fell-aɣ ma yenna, akal fell-aɣ ur yettaẓay. Ayen yellan di timawit, ad s-nefk udem n tira. Ad s-d-nɛawed talalit. Yal wa ad s-id-yernu kra. Yebda-tt si Tewrirt Mimun. Ifuk di Tala n Defla. Ifassen-is zgan ttarun ungalen d yisefra. Ah, a Tawrirt yettwattun, ay aɛekkaz n leɛfyun! Taguni uḥeqqi, amek i tga? I yisefra-nni iqdimen, i Ccix Muḥend d acu yenna? Seg Macahu ar Lemcahu, yefka i tjerrumt talɣa. Seg Lmerruk yessaɣ-d asafu, ar uhellil n Gurara, isker-d mebla asgunfu. Wissen, wissen seg wassen ar ass-a. Taceqquft s uzwel Tazeqqa-nni. tajmilt yuɣalen i Dda Lmulud At Mɛemmer. Wid yuraren deg-s, win yuraren d Dda Lmulud, Fuad Meqqrani. Fuad, arwaḥ. Win yuraren d Muḥ, Bilal Mesɛed, Mesɛedi Bilal. Win yuraren d afud, Ferḥat n Ɛmer Uceɛban. Tin yuraren d tutlayt, Lamya Binawdiya. Win yuraren d Ɛmer, Mulud Akruf. Technicien la musique, Salah Kichou. La mise en scène, Linda Djafri. Linda Djafri. Arwaḥ a Linda. Aḍris inu, Rija Semmaḍ, neɣ Ḥusin Zakni. Tanemmirt-nwen.